Malagasy
Hitanao fomban-drazana atsika io fomban-drazana ny lovaintsika nentim-paharazana atsika fomban-drazana ny dadilahintsika io tsy mety avela. Odio karibo Rahabatsika kabarona roza tsika vary fa avy ny zany fandatin'Andriamanitra zay mampitombo fahasoavangatsika. Ya ny tegna marigny zegny misy Andriamanitra agny. Misy Andriamanitra idiratsika. Rehefa miala eto zegny atsika mandeha amin'ny paradisa atsika. Ke ny raha tokony fikoviana zegny ny zava-manoko sampy tokony hialansika. azovy many fanompoan-tsampy karakory tena roko agny fa tsy azo. Le hoe fanompoan-tsampy hoe miaraka amin'ity razana aty fa misy fanompoa fomban-drazana zegny fanompoan-tsampy Ya. aminareo. Ya. Bon, zao raha barako anareo razanay manjaka zahay tsy manompo razagnan'olo, razagnanay ninay fomban-drazananay mazava matoa zahay mpanompo fomban-drazana tsy mandeha minehaneha mitory fomban-drazananay aminareo agny mandeha mitory trombanay à l'église nareo agny dikan'zegny za koa tsy mila anareo ndraiky baiboly nareo io ndraiky fanompoagna razagnan'olo nareo io Jesosy nareo mandeha mitory teny aminay aty fa fomban-drazananay mahavonjy zahay io lovan'ny dadilahinay io ny lovainay zay tsy miala amin'ny fomban-drazana ke mazava lalagna nareo miboaka agnaty lakoronay aty mazava allo azafady fa zahay tsy hanompo razagnan'olo donc mazava zegny kadala iro manompo razagna vazaha fa tsika tsisy andra ialatsy amin'ny fomban-drazana Tsisy andra ny teo. igny ediny azoko marika